Fakta lain yang sering menjadi sorotan adalah performa rekan setimnya Zen Mitani. Mitani merupakan pembalap bertalenta yang juga merupakan juara Asia Talent Cup dan memiliki rekam jejak yang baik di jenjang pembinaan Honda. Namun hasil di lintasan menunjukkan bahwa tidak mudah memaksimalkan motor Honda tim Asia hingga mampu bertarung di barisan depan secara konsisten. Karena itulah banyak pihak menilai bahwa jika bukan pembalap dengan kemampuan spesial seperti Veda, sangat mungkin motor yang sama akan lebih sering berada di papan tengah bahkan papan bawah klasemen. Apa yang dilakukan Veda sepanjang musim ini seakan menjadi bukti bahwa terkadang pembalaplah yang mengangkat performa motor